Hello guys, haino hai lamsogo norok jotono ani YouTube channel o. Hwnkhe omo tamo norok ano comment khai sadi do, norok tamo hino bono ek comment to zarur banta hai. Omo kaisa kwtal manwi ani bagwi ang agi chwraio nukmani tei bohut bosor wngkha taste khaijakya tei ani pura lucky day tini ikomo manwi omo nugwi omono tangnani manwi ang buini status o nuksukha. Hwnkhe bongno sao, "Please ano charwdi, ano charwdi," hinwi. Kwrwi phano wng thango ba manthoya phano wng thango ta. Hwnkhe omono tabuk ang mwkhwi swnamwi chanai iko. Mwkhwi swnamkha, almost done, tabuk chanai. Tamkhe mwkhwi swnamkha hwnmale moso kwthwi pas soita swk yogwi nadi, erpore som rwdi. Hwnkhe omo kisa kwkhwi bwla, hwnkhe chini ri rwkha, hwnkhe kisa, ang kisa kwtwi chajago bwla, hwnkhe omo yagulo tabuk romwi iko tei chasidi. Hwnkhe bahai taste norok nugwi semano tongkha na, tai comment khaina ta pokdi norok. Iko naidi, kuaisa mangsa ma ani bwslai rok pura kwchak wng thangkha, norok ta selangjak do. Iko tabuk pura thas khe chasinai ang iko. Norok khe bahai khe cha, bo side ni bua tei war kisa kubui kubui khe sai khwnadi. Ang hwnkha hwnkhe debra twi ma war kha mwkhwi hwnkha hwnkhe, ta hwnkhe yagra twi hwnkhe ang mai waru. Mai bai tei kuwai waro o bagwi. Hwnkhe tabuk khe mwkhwi rok chabaimani yagulo iko ang subjaknai tongo do. 3-4 din wngkha subjaknai mane rwphaimani, kintu ang subjakya ta, onek balukha, hwnkhe subui tongmai tabuk rakha, rabaiwi tini subnai, tini bwswk jora tei pairwi mano nokno ang phunukgano, ang to kisa seler norok to saimano, ani machine tongmani ang tangjakya, mane ang nijini hirok hwnkhe to aske selero, aske selero tei subjakya, pai phan kanwi thanai to subya amtwi hai, mane ang o je ri khwtwng choi thangma rok ba omono fittings rok thik ma khaima rok omorok mar khe akaikha, mane rom romwi subnani bisma porjonto sai thango ani. O bagwi tabuk kisa ri blouse subui tongo, omo paikha hwnkhe ang nokno phunukgano, ekdom bahai nangno norok sai khwnadi, ang le colour thas wngjakha. O rignai nokno last time paiya da, o rignai ni blouse obo. Ang aphuru piece pai tongmani, hwnkhe subjakya balukjak bwla, hwnkhe eko tabuk subui tongo. Aske fan tola o subui tongo, tei paino bwswk jora tei paino phunukgano, pura paikha hwnkhe bo ang nokno phunukgano. Nai tongdi norok ani video no. Iko sarigo twi tukubai yakubaiwi twi bachaui twi tukuui nokno ani mwkhang sitrano phunuknani phaijago kha. Tangwi hinkhe norok jara jara ani mwkhang nainani onek selejago, please ano belai belai khe naidi and teibo sitra sitra khe comment khaidi jeswk mansak. Hinkhe nokni comment se nango ang. He diba? Khe oboni bagwi hinkhe tabuk khe ang ok se khui tongo kha ta, nwng bwskango phaio kha hinkhe ok se khuio. Tangwi jani sarik wngkha hinkhe ani bohok aswk kululu kululu wng. Hinkhe yango hinkhe iko laptop naui IPL nainani start wngwi chenglaijak. Khe tabuk ang tamo chaiman uansugwi tongo khe ganti nogo thangwi naimani ang tamo mankha, apple rok mankha, koyekta basi apple. Hinkhe tai iko o jaga tamo tamo tong sai khwnarwdi norok. Nokno ang tini kunu saliya, norokni bo mokol tongo hai diba, ang tangwi sana ba, hinkhe nugwi sadi ani video no, norok to naina bwle, ani mwkhang rok sitra jago hwnwi comment khaina le, hinkhe naigadi iko oro tam tam tong, kisa zoom khe phunuk risuano, iko yango hinkha hinkhe mwsalai tonglaikha, iko bo khe gansa bo yang borok khe mwsalai, naidi ang obono ang nainai, IPL nainai tabuk ang chatwtwi. Hinkhe aswk bai wngya kho, ani bohok aswk khe ang pungya jat, aswk khe dol bokocho, ani bosta bai baksa ani bohok ok se pungya kho, hinkhe muri kwcham sobor nahaka, hinkhe doi nahaka kwpatwi, hinkhe omono mix khai chanai ang tabuk. Hinkhe pura bohok kululu kalala wngmani jotono hamwi thanai jat, norok bo khui khe amtwi chainani pura thas khe naidi ang tabuk tang khe sa. Pura aswk khe thogo nokno saimaya iko ba bukhugo rwkha hinkhe no bwsak se pura thanda wng phaio. Pura aswk khe mar jat khe hinkhe ang tabuk pura thas thas khe chanai, thos thos khe aswk khe ok khuikha hinkhe er pore hinkhe tei swrapsani yagulo ang mai se chaphio naita. Hinkhe ang khe chamani jaga hinkhe ang compromise khaimaya do, norok ano nwng nok rogo invitation kebo ani subscriber rok rwkha hinkhe please chana bagwi simi ringdi do. Hinkhe kaham kaham thas thas songdi. Hinkhe ang tam tam cha, ang kunu bad kwrwi jotono chao, sudu sor bai khi simi chaya tei jotono chao ang. Ano je kunu charwdi, jesni bagwi phano invite rwdi, ang phainai. First khaisingwi dakti dakti no phainai, kunu nada guda kwrwi, kunu phano lachima kwrwi, ang dakti no phainai. Mane nok ringkha matro no ang buphuru ringno abo se naising tongo, hinkhe ang khaisingwi phaio, specially chana bagwi hinkhe. Tini hinkha hinkhe eko bachama leri thangkha, tang hinkhe miya aske chakha, aske chakha, hinkhe bohok deraui kisa horo dui tin bar swk ma thangkha, hinkhe ba norok saimankha na bo jaga bumung kai sana nangliya na, hinkhe ba doi muktwi thangliya, teibo kolomani hinkhe pressure hai wngwi doi thuliya, hinkhe bachama bo leri thangkha, hinkhe bachai naima se naikhe bwswk sal chugui tongkha, kaorok biri tongbaikha, hinkhe kaorno tata ri rwkha. Tini hinkhe Bengali New Year phu, hwnkha hinkhe Bengali New Year phano se Tiprasa rokni hwnkha hinkhe uku phu Goria phuru se mai mui kothok chalai phu, hwnkhe chwng hwnkha hinkhe je phuru time mano ang saya diba nokno, ang hwnkhe kisa chana expert ba chana o ustad, o bagwi kuno yakaya je kuno occasion tamo Hindu tamo Muslim chana time wngkha hwnkhe ang khe tisao, hwnkha hinkhe iko yang mairang thaisa mai naui mui pura kupulung mairang bai ako bai pura. Hwnkhe chana se muchung tong phiyokha, hwnkhe omo chaina gana, omo chabamani yagulo norok bai malainai. A few moments later. Tubur jora mai hojom khaina bagwi tam khaina ba he da siri saka tola waisa nokhor naikha wngya hwnkhe tabuk iko khum rok nokno phunukna bagwi naidi. Ang oino khumo hwnkha hinkhe bubar se kwchak nugo, belai se kuphur rok. Naidi obo khe bubar se kuphur bo belai se kwchak bo bwswk dangerous he da o khum bo rang o khum bo ang haino twma khum hwn obono norok jodi mung mankha hwnkhe comment khai sana ta pokdi. Tai omo bo tamo khum naidi, omo khe pura chibuk bukur hai wng tongkha. Thas thas khe hinkhe omo hinkhe money plant phu, money plant. Omo kaikha hinkhe pura rang hai brung brung phai phu nogo. Biko rang le twi phai saimaya, walai kaijale kaham khe phaio. Omo tongkha hinkhe iko omo rok hinkhe Salman Khan song nogo kaijak rok wngnai. Salman Khan, Hrithik Roshan song nogo hinkhe chini nogo bo tongo. Borok simi ya chwng bo chini nogo bo tongo. Chwng bo kom diba Salman Khan song bai baksa diba chwng khe. Hinkhe chwng bo celebrity bwle hai da. Tabuk hinkhe tai tongwi se maliyo, tabuk hinkhe ang nokno thaisingo chawi yakwi chawi phunukmani yagulo nokno ang sajakliya kaisa kaisa khe tamo mui song khe tabuk tei waisa phaiphiyokha nokno sana bagwi. Ko yango mai nai paikha hinkhe yango sosa norok to nugwi paikha na papar tongo, lebu tongo, hinkhe yang wahan mosdeng thas hinkhe omo khe laiphang godok yang hinkhe bujia chanachur hinkhe norok wansuk tongkha bujia rok kunu chao hinwi. Acha bad di, ang khe chao ta, ang to chana ustad hinkhe. I abo hinkhe ilis bai sorsa mui songjak, hinkhe omo khe mutton curry, omo hinkhe oko tari tam sengkha omo mwkhwi, tomato mwkhwi, hinkhe yango tongo naidi misti o mai chawi paikha omo chari doi, misti, rasmalai, hinkhe kaju barfi, ice cream rok, o ma tam sasinai nokno tei waisa chana muchungha. Hello, phung kaham. Tini ko kisa dakti bachajakha tini hinkhe, 6:30 rogo no bachakha na, betlai tungkhlao hinwi thwi maliya. Duburo phano thuisuan hinwi dakti bachakha, dakti bachawi mairok chaipaikha hinkhe to tabuk to 11ta baji tongkha hinkhe dakti bachakha hinkhe dakti mai okhuio hai diba hinkhe bachawi, vlog rok bo khaina nango hinkhe ba phunukna nango hinkhe mairok chaipaikha, mairok chama khe to phunuk maliya tini satung bo pura thas khe tungsuka. Hinkhe ba, o koi din satung tungnai Goria paiya sak to satung tungthok. Hinkhe mela ayang chini yang agi semon rogo ta mane every year nam tingo je Goria mela phuru hinkhe watwi wao semya ta kalai to bahai no election phuru, election to 19 tarik kalai o chini yang. Election phuru rogo da watwi wai no semaliya para bo thang pinai chwng bai bai khoroknwi. Bai bo ai phaini phaikha hinkhe chwng khoroknwi ko 18 tarik rogo, 17 ba 18 tarik para thanglainai hinwi kok chaplaijak ta. Semya ko gari rok maya wngnai sini 17 tarik o nokhorlainai hinwi tongo. Tei tini khe bachaui mairok chakha, ri rok suka, aske satung, ri kwbangma sujaknai, t-shirt rok haino agini kanjakya chikon wng thangbaikha, tei t-shirt rok sui rwbaikha, je sujaknai manwi sui rwbaikha ta, hwnkhe ang juice rok sujaknai tongmani sui rwbaikha kurti rok. Tabuk tam khaina selero nogo saichungno ang. Hwnkhe ani miyarokni video tai ang video end khaina bagwi bo nwng bwskango phaikha. Tai hwnkhe ang onek, prai no onek din wngkha ang just nwngni bwskango phai video no end khaiya. Balukha hwnkhe ang tini hwnkhe nwng bwskango phai no ani khuk bai koi ekta kok sawi video end khainai ani tinini vlog no ta. Hwnkhe abo khe nwng bwskango phaikha. Emne bo tai ogo tongmani phone khaijaknai kwrwi hwnkhe ba. Phone naina bo seler suka hai da. Phone naima bo naimang naimang seler thang hwnkhe tabuk o dubo rogo nokhornani phano nokhor maya. Dolok bo komani. Ani dolok, ani dolok jotono busy. Oino dolok hwnkhe hwnkhe laisijago ani mane video o phainani hwnkhe hwnkhe ba. Borok bai malaina thangwi bo video khai manglak hinwi tini satungni bagwi nokhorlaini hinwi tongo koyek din pore hwnkhe satungni bagwi time rok miliyani bagwi nokhorwi malaiya wng tongkha. Kisa jati bachajakmani bagwi muktwi phaima hai wng tongkha. Hwnkhe norok next vlog ni bagwi naisingwi tongdi. Next vlog ni bagwi naisingwi tongdi norok. Ang bai ani bai thanai hinwi nokno sajak, chwng para thanai bo election chini yang 19 o. Samni biyang koi tarigo kalai norok, sabo bo parani, Sabni election 19 tarik, sabni 26 o norok comment khai sai mano sana muchungkhe. Ang nokno kok kwchak kha bo, norok sana muchungkhe sadi, nini chini ang to 19 o vote rwnai. Hwnkhe norok khe buphuru rwi tong, buphuru rwnai sadi norok comment khai. Hwnkhe tini ni ani vlog aswk jora twi wngsinai, kha khaio norok chajak khana hwnwi ani video no aswk jora twi nai tong hwnkhe subscribe khai rwdi je kwtal rok hwnkhe ani channel o. Hwnkhe comment bo khaidi, share bo khaidi. Hambai jotono no, ang nokno kaisa kok sanai, o video end khaina swkang. Ano chajaknai bo aswk tongo, chajakya bo aswk tongo, jotono no ta. Hwnkhe chajakya ni sai chajaknai se bisi wngna hinwi ang kha khaio. O bagwi no ang aswk kom, ang jibono uansukya je ani video rok ba ani subscriber aswk barinai hinwi ta. Hwnkhe norok aswk kisa time ni bisingo no ano 5K karma bagwi ang nokno jotono no ani subscriber tai ani viewers rokno hambai ma rwo, nwng dara twi no ang tini aswk jora khe sokphaio. Hwnkhe taibo norok jodi ano chajagwi tongkha ba aste aste chajaknai ani video no chajagwi tongo hwnkhe norok share khaidi. Tei ano bo 10K kari rwdi, ani tabuk 5K kakha, omoni bagwi ang nokno belai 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 hambai ma rwo, hambai ma yapharo. Tei 10K kakha hwnkhe aphuru to ang teibo happy wngnai, hai diba bo borok le chajakya tongo ma jeswk subscriber bario, nijini channel jeswk grow tongo, ani yang background o kam choli tongo. Bui ba tamsa rang gwnang dalan tanglaio, chwng se, hai da. Onek kam choli tongo, oro kam se pailaiya, mane kaisa dugar swnamna se koi mas nangkha. Hwnkhe aswk kok saliya tini, norok bai next vlog o malainai. Hwnkhe norok naising tongdi ani kwtal vlog ni bagwi, kwtal video ni bagwi. Hwnkhe jotono no hambai, ano 5K karwi aswk hamjakma rwma bagwi. Hambai jotono belai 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 khe, haikhe no ano hamjagwi tongdi tei support khaidi. Ano dati no norok 10K karwdi, hwnkhe jotono no tini ni bagwi aswkno, bye bye, next vlog o manlai.